Tiprasa sikla cherairok phekjaknai manwi chawi thwinani lama hamyao thangwi tongbaikha. Baksa borok bo thwikha, baksa bo tabuk phano o phekjaknai manwino yakar manyakho. Omo hai phekjaknai manwi chawi tongnai borokrokno kaham lama phunuknani, haiya khe bo sochai tubunani, dopha hodao borok chati hai khe thangwi tongwi manani borokni bagwi dolsa motha achaikha, abo wngkha Yak Bai Yak Foundation. Sakni thwino hamjakmani bagwi sakni je phan tongsak bwkha rino samung khlai tongo, samung khlai thani kwbangmano jwngjal phaikha, hai phano dophani borokno sakni thwino hamjakmani bagwi jwngjalni bisingtwi phano Yak Bai Yak Foundation phekjaknairokni bagwi kaisa kotor barja naharkha. Laithanai bisini simino, laithanai bisini simi Yak Bai Yak Foundation mungwi Nandan Nogoro Drugs Recovery Center khulukmani, tini bai abo bisijak kakha Drugs Recovery Center khulukmani. Oro Recovery Center khulukmani kwbangma Tiprasarokno oro phaiwi hamwi bo thangkha. Tabuk je tongnairok borok bo hamnani bwkhak phaisingno thangwi tongo. Bisisa kamanai rogo tini Nandan Nogoro Drugs Recovery Center o panda songchajakha. Oro narewa okra wngwi manjakha Jorani Khorangni Kasku Narendra Chandra Debbarma, Kokborok kokrwbai swikwrwng Pirsati Debbarma, Yak Bai Yak Foundation ni MD Biswajit Debbarma no khobwi kubunrok bisisa kamanai rogo panda songchathani manjaknai adongrok kokthumnairokno sakha. Hambai swrangchati songno. Tamni khe tini Yak Bai Yak Foundation ni bisisa pungmani sal, chwng palaimani sal. O salo chini Yak Bai Yak Foundation bai naikoljak Recovery tei Counseling Center. O center laithangnai bisi 8 tarik 2019 o chengwi tini 2020 ni 8 December bisisa pungmani sal. O Recovery tei Counseling Center bisisa pungthani o kwbangma borokrokni support chwng mankha, tei kwbangma borokrok chini bagwi suri tongo, tei Kaitor chwng bai samung khai tongma bai kwbangma chwrairok oro phai tongwi mankha, tei baksa baksa hamwi tabuk jani jani samung khai tongo, porinairok pori tongo, college o, school o, omo hai khe chini siklarok o rehab recovery center o phai borok hamwi thangmani o mari chwng nugo. Tei obono kobokna muchungo tabukni jorao jottoni slai nangkukmani hwnkhe chini siklarokno lama koroi je phekjaknai manwio kwlwgwi tongmani omoni sosanani, omoni yakni borokno phiyoknani tei omono rwgwi chini haste gwnangwi siklarokno hojak khlai rwmung o samung bwtang joto bwkhakni borokrok obo yapri barogwi o samung bwtangno yago nanani jora sokpaikha. Chwng jotono hwnlaio, dophano hamjago, chwng dophani bagwi samung tango. Hai phano Yak Bai Yak Foundation ni ang managing director, ang je nukmani, je observe khaimani tabukni jorao mose jottoni nangkukmani samung je chini dophano mwthangnani bagwi dophani je siklarokno songchawi borokno phekjaknai manwini yakni o dosa kotorma o thwiblang yakni phiyoknani omo se samung kotor kuk hwnwi ang poito khlaio. Tei boni bagwino sinairok, nuknairok, dophani joto borokrok agogwi phai, jaga jagao angkhor gwnangwi, o haste gwnangwi chini siklarokni bagwi mohai recovery counseling center khuloknani bagwi ang kobogo. Tei joto takhuk tei bukhuk songno ang koi horo, chini o Yak Bai Yak Foundation je recovery center, tei bono karwi chwng je samung bwtangrok yago nai tongo, oborokno norok support khai di, tei oborokni bagwi norok chini bagwi suri di, chini siklarokni bagwi suri di, tei omo hai khe surima bai Kaitorni blessings chwng manma bai chwng kubui samung chwng tangwi thang mannai, tei kwbangma challenge bai bo chwng aborokno overcome khai mannai. Jotoni kha baksa, kha phurjak tei surima chubamung obo manwi chwng chini dophano chwng o mwnak, o hamya, phekjaknai manwini yakni chwng yogwi mannai. Hambai haino hai Swrang Chatino, chwngno support khaimani bagwi, chwngno kha bacha rwmani bagwi, tei omo hai khe thinango bo chwng norokno nangphirnai, tei chwng puitu khlaio bebak jorao no norok chwng bai tongo, yak bai yak romlai thamsa khe. Hambai Swrang Chatino. Khe hambai, tini chini Yak bai Yak Foundation ni bisa kakha chwng je Drugs Recovery and Counseling Center hinwi je chwng chini siklarokni bagwi nai center phiyokmani. Hwnkhe chwng o center o, o bisao kwbangma chwrai oroni phainai, oro phaikha, hamwi thangkha. Hwnkhe taibo phaibo tongo, hwnkhe chwng bwskang salo bo chini o chwrairokni bagwi nai je bororok tok pheknai kwlai tongo. Tabuk o jorao chwng nai naikhe khe nugo, pheknai o belai kheno kwlai tongbai chini chwrairok, chini sikla tei siklirokbo kwlai kha. Hwnkhe aboni bagwi nai chwng borokni bagwi uansukna nango. Sudu chwng simiya, kami kami, amchai amchaio no obono twi chwng awareness tubuna nango, je o pheknai manwi. Chwng o bisa center chalok thani chwng nukha, kwbangma brain defect rok wng thangjak, mental hamya borok, hwnkhe baksa HIV manjak, omo hai chwng kwbangma nukha. Aboni bagwino chwng obono kasuna nangnai. Hwnkhe obono kasuna bagwi chwng samung tang tongo. Chini Yak bai Yak Foundation no songchanai wngkha Doctor Swarnalata, bo America o tongo, tei bini logi song Madhav Debbarma, bobo oro chuba horwi tongo. Hwnkhe chwng oro naikolwi tongo chini dophani bagwi, chini siklarokni bagwi nai, kisaswk borokno kwtal langma rwi da mano hwnwi samung khai tongo. Omo tangte tangte no chwng tabuk bisa kakha. Hwnkhe chwng tabuk bwrwini center bo kaisa phiyogwi rwkha. O December ni 1 tarik ni simi abo chengkha. Hwnkhe hambai norokno, chini Swrang Chatino, norok je dophani bagwi samung khai tongmani, nangmani kok thumrok norok phunugwi tongo, thumwi tongo. Hwnkhe aboni bagwi norokno belai kheno hambai. Oro nuk phaiwi, tini no agi waisa phai thangbai kha, chini oro tei bukhuk kaisa muitu khaina nango Swarnalata Debbarma, bo hachal America o tongtwi, bini bwsai Madhav Debbarma, borok bo oro tongtwi, abono aro pura pura no chwng chini boni tei YouTube ni bisingtwi bo bono nugwi tongo. Haikhe online boni bisingtwi, haikhe bono hambai ma rohor oro tongtwi, haikhe bo bai malaina hwnwi no boni kaisa interview nahana hwnwi agi waisa phaikha ang oro. Haikhe tini taisa sok paikha. Tini khe norok borokno, borok nuk phaimani. Oro phai nuk phai to bahai no, bahai tamo nugwi no, bwswk nugwi no, a nok rok waisa phai thang phai pogwi thangkha. Pogwi thangmani yagulo tini oro phai nuk phaikha, norok no oro sikla rok. Bo to chini bukhuk Kalpana khugo khwnao norokni kok rok khwnao, cherai kaham kaham hwnwi salao, sao ano thangwi, ano oro thangkha khai. Ang phai nuk phaima ba suruk cherai kaham simi ya. Cherai rangchak rok se norok ba. Ekdom rangchak budul kwlai tongbai ma hai se ma tong si ba. Rangchak budul kwlai tongbai kha norok rok. O, aswk rangchak richak norok se aswk rangchak ang sai se maya. Oro phai nuk phaiya khai sai se mangla kho. Aswk rangchak kaham budul budul khe hai rangchak gosi. Ang nukmani norok ba ekdom rangchak sosol se ble. Aro kunu tei kunu wani lepejak phano kwrwi, aswk rangchak sosol se oro kwlai tong phai bai kha. Tangwi kwlai tong phai bai kha. Abo hoito kisaswk rangchak phano hoito norok wngkha thani kisa rangchak sak sak sai maya ble, a rangchak sak sak sai da manba ang rangchak hwnwi. Haikhe a rangchak sak sak sai maya, o buisi bono rangchak hinwi sini ble, iko ang norokno rangchak hinwi sini ma haino, norok bo sak sak, sak sakno rangchak hinwi sai maliya. Aro deraui norok rangchakno, sak sakno a rangchak siya ba haino wngkha wngkha ta, bui bai twi phreui aro bo khiklai jakha, aro bo jakha, twi wngkha, wngkha. Rangchak hinwi norok tabuk khai sidi. Norok je bwswk rangchak, a kubui kubui saka ang kaham khe sinai, hodani bagwi samung tang tongnai, ang tatal saya. Ha? Kubui no sao, norok ekdom kubui no rangchak. Ekdom rok bokhri rangchak. Haikhe o rangchak se oro kwlai tongmani nugwi ang kok sana se saimaya muktwi phaidi phaidi wng tongso. Kubui kok, ha? O rangchakno norok siniya sak sak, aro si dera su. Haikhe a rangchakno chwng sinikha tabuk. Norok sak sakbo sini sini tawkha. Ha? Norok je rangchak, cherai phasini aswk torwi logwi phaiphuru, norok porijakbo tongo oro kahamno. Khoroksa engineer se tongo hwnwi ang khwnama tongo. Haikhe aswk rangchak tokhori. Abo da norok oro haikhe wngwi tongna ba? Phiya abar Ishwarni no naimung ma hai norok oro phai sokphaikha. Norok bai malai laikha, chwng malaikha. Ha? Malai abo taisa tongthok chathok naithok nukthogo. Taisa thanglaiba rangchak ba rangchakni jaga thangwi taisa rangchak khai bokhori kwchwng khai pirsawi borokni bwskango nukjaknani. Hoda dophani bwskango nukjaknani. Abo se wngna nangsinai norok. Tini norok kaisa swmai tanglaila, bwkha bising bising phano je hoda dophano ekdom kwrak kaham rangchak bokhori khe phunuknani. Tei kisa rangchak bo tubunani norok. Ang tini kisa misa hoda dopha bai samung tangwi norokno rangchak sini paikha. Norok teisa rangchak rutuk karidi. Je borokno rangchakno rutugwi oro borokni je oro kornairok, naikolnairok rangchak tubui phai norokno malaina se rwkha. Norok rangchak rutukdi. Norok rangchak ble, norok hai teibo rangchak. Teibo rangchak bai rangchak kupulung khe chini Tripura ha o. Teibo chwngsacha, teibo rangchak Tripura ha wngnai. Aboni bagwi norok teibo rangchak korna nangnai. Rutukna nangnai. Haikhe tabuk ang norokno kisa jora, jora kisa norok minute kaisa naidi. Norok jani jani nokno muitu khai naila kisa. Jani jani nok, buma, bupha, agi chwrai phuru porimani, first term simi porimani kisa muitu khaidi. Jang norokno. Ha, minute kaisa. Kisa muitu khai nai do. Norok cherai phuru poriwi khasidrom si buma bupha tongmani, ador joto mamani, haikhe bo haikhe tongkha, bo haikhe chakha, bo haikhe haikhe bwswk porikha, tamo wngkha, abo to khai. Chengkha. Abono kwrwngbo drugs khe bwsarok tamo, bahai khe bono chajagwi wngkha, tabuk hamwi bahai wngkha, agio bomo hai tongmani aborokno teibo oro je tabuk drugs chawi phainairok borokbo koktwma thumna sai khwnaikha, tabuk borok bahai bai tong. First of all, ang hambai yapharo. Actually, ani mung wngkha Amit Debbarma. Ang e center, Yak Bai Yak center o ta hainai. Ang agi je tongmani, tabuk je hamwi tongmani, ang experience khe sana muchungo. Karon ani life agi ang jemon tongmani, o hamya manwi kwlai, hamya manwi no nungwi, ang aswk khe, mane ani life ulta pulta ekdom unmanageable wng thangkha, je jaga ang kunu se thik khai manliya. Hinphano se ang nung twtwi cha twtwi phano ang ekta uansukmung tongo borok sago. Karon ani uansukmung tongo je kebo ni buma bupha saniya je ani bwsa ani swkang thwithin hinwi. Hinphano ang je ang bo kokno bujikha. Hinphano o manwi emon jinis je ang always no promise khaio je ang amono yakarnai hinwi. Kintu ang yakar maya. Next din je phuru ani kosto wng phaio, sorir kosto wng phaio, ang bo joto pok thango. Kun khainai kwrwi. Hinphano ang aste aste ang ani parents no ang onek hambai ma yapharo, karon borok jotoi no ang tini borokni hamjakma ani bagwi tongo, ang bagwi borok ang chance rikha. Ang o chance ma bagwi ang tini oro ang treatment nai tongwi ang tini kaham kwrwng tongo. Mainly kok khai wngtwi se chwng je o manwi no hamnani, chwng manwi no yakarnani, chini thani ekta jinis wngkha chini parents rok, chini parents rok chini nijeni bwsa bwtwi bai as a buma bupha ya, as a friend hai khe tongkhai khub chajago, karon khe as a friend hai khe tongkhai khe se mane bwsa bo bini feelings bono sai manai. Hwnkhe jodi nwng chakri khaio, job khaio, ono jaga kam samungo jodi besto tongo, but kintu nini bwsano 5 minute time rimaya je nwng tamo problem choli tong, tamo, kintu o jaga no problem phai bwle je bo buma buphano bini feelings, bini caring ta, bini caring rimaya hinwi uansugo, ba bini feelings share wngya hinwi uansugo, bo share bo khaimaya. Hwnkhe amo bagwi ni problem tamo tamo bo hamya lama kwlai thango, kwlai thango, but boroni basai phainai bo time maya wng thango. Buma buphano bo friendly bo kokno sai maya. But ani case amtwi ya, ang friendly no ani parents no ang saka. Karon khe ani parents bai bonding tongo, ang ani parents rok ang bai mane as a buma bupha ya, as a friend hai khe tongo. So ang borokno ani joto kok khuluk saka, ang mai hamya lama kwlai thangkha, ani problem tongmani ba ani ekta tension no ang mai khe kwlai thangkha. Tei kok to kwbangma phaio, society ni borok rok bo ukologo sao, "E borok chaya, omo phuna busla amtwi amtwi khaio." Kintu amo sayawi tangwi nai achugwi nai bujok ya ba. Jodi borok jodi achugwi nai bujok hwnkhe amtwi din phaina nangya. Naki bono buwi tongna nangya bwle, jesuk bunai tongnai ulta se wngkha sinai amo. Nungnai chanai borok jit se nangsinai. Are ano bu, ang nwng busuk bui man, ang busuk nwng man. Amtwi se wngkha sinai. Hwnkhe abo kok khe wngdi se. chwng chini society ni borok rok nugwi tongo belai hamya, bono achugwi bujugwi nai ekta bini parents bai counseling khainai ekta wngo, bono ekta kaham lama rimana bagwi. So ang amo sao, ang je tini oro kaham wngwi tongmani, ang ani thank you ang ma janogo ani mom, ani family member no tei plus je Yak bai Yak center ni sir madam je ano good orderly direction rinai, borok no ang bai God. So ang borok no belai hambai ma yaphar. Koidin tongkha tei hamar ha hamkha? Ang oro tabuk prai 3 mas ni upre tongo. Mane ang hamkha, ang feel kaham no khai tongo, agini slai onek better, cause ang o manwi naphuru ang wansukmani shokti kwrwi kha, thik kwrwi wngkha, ang bono kaham hamya ang romsi manliya. But thwinai kaisa wansuk. Ang nije sak sak thwina bo wansukha ang, kintu but thwibo maya. Tei bisi kosto nangjago. Ang sak sakno bwkha bising kosto man bwle. Emon ang Kaitorno hamari yapharo je bo ano. Tai koi sikla kaham rokno tamo message nai? Ang amon sana muchungo je tabuk ang bai baksa je treatment nai oro kaham tongmani, borokno to ang hambai yapharo je borok kaham wng tongo. But baire jara tongnai borokni bagwi kaisa kok sao. Tangwi ki amono o manwi rajani don phano jesuk tong phano i manwi no nwngkha hwnkhe obviously o don bo pai thanai. Cause mo nangmani nangmani nangwi se thansinai, kwbang no nangsinai, kwbang nangmang nangmang emon wng thanai, bikhari chai thanai. Yago kunu kwrwi, zero se tongsinai. Ang bagwi ang amon sana muchungo je baire phataro je ani dol munai je tongnai jara nwngwi chai tongnai borok rokno je i manwi no nwngwi kunu lab kwrwi. Nwngkhai life nosto wngnai, parents ni hamjakma thanai, nijini hamjakma bwrwi no ma yakarnai, bo kagwi thanai, society bai hamya hinjaknai, but kuno kwrwi, just zero. Zero, kuno manglak, just loss and loss. Acha, nwng je tabuk kok kaham sawi tongmani, o kok rokno, somaj no nwng je sai tongo lukurokno, obo nwng huijak ya sana muchung na, nini mwkhang ma hai khe tongthun? Ani mwkhang ma khe tongthun, ang kuno problem kwrwi, cause ang hamya thigwi wngkha, but ani situation ni bagwi no ang hamya wngkha. But je bujinai bo ani feelings no nai bujithun, karon khe ang hamya khaimani, ang hamya khaikha, but ang tabuk bujikha bwle kaham hamya bono. So ang tabuk omono inspiration rina muchungo jotono je kaham wngthun hinwi, chini dopha bachithun, naki kwlwgwi bui haikhe thwi thanthun amo ang sanya. So ang amo kunu kirina kwrwi, lachina kwrwi, maybe bui ano wansuknai chwrai bo hai nwngo, hamya sa, hamya rok hinwi wansukthun borok bepar, ang amo kunu kirina kwrwi. Cause ang tabuk kaham tongo, ang just buino je phunukna muchungo ani generation bagwi ang ekta example wngmano amo ang sano. Jate je ani dopha ano nugwi ang kaham, ano ani kaham no nugwi borok jate swrwngwi tei o hamya lamano ta romthun. Aswk sano, aswkno ang borokno sana muchungo. Tei jara tongnai borokno sana muchungo je, please, please, jara baire tongnai borok, jara nwng tongnai rok, please, nijini parents bai friendly tongdi, borokno friendly share khaidi, joto bwkhani kosto dukho, borok bo buma bupha hamjago jotono no. So, buma bupha bo kuno din nijini bwsani bagwi hamya saniya, jesuk jolithun, borokno norok problem sakha hwnkhe si, borok bo norokno help khainai. And help khai borok bai ekta treatment rinai, treatment riwi nai ulo, like, ang bo, ang jemon tabuk nino kaham feel khai tongo, ang hai khe jotono feel khai mannai. Karon ei manwi emon jinis je aswk romna to sohoj, yakna aswk kothin ya. Jodi aswk sohoj wngkha hwnkhe ang tini oro hai treatment ba kuno kisu nana nangla kha. Karon ang sak sak amo remote hai se, like, remote se ano control khai tong sio, amtwi hai. To ang tamsa aswk sana muchungo jotoni bagwi. Hambai.